23 aastat tagasi ma sattusin oma esimesse joogatundi. See oli Saksamaal, sellepärast et see ei olnud Eestis nii tavapärane ja see ei olnud Eestis nii... See oli Eestis natukene imelikudele inimestele. Joogasse öeldakse, et satutakse 3 põhjusel. Kas sõber kutsus, kas sinu enda keha kutsus, ehk siis oli mingisugune ebamugavustunne kehas ja midagi, mis vajas tasakaalustamist või siis hinges või meeles või siis sisetunne kutsus. Mina sattusin esimesel põhjusel ehk siis sõber kutsus. Aga miks ma sellest räägin, on see, et mind pani hämmastama fakt, et Saksamaal maksis haigekassa 80% joogatundidest kinni. Ja ma mõtlesin, et kindlustusfirma ei ole ju kunagi selles mõttes suuremeelne. Ma loodan, et on, aga ma oletasin, et ei ole. Ja see tähendas, et see kindlasti tasub neil ära. Ja ma mõtlesin, et super, mina olen osa nende investeeringust minu tervisesse. Ehk siis mina maksin ainult 20% ja nemad maksid 80% mu joogatundidest kinni. Ja tänaseks on see minu uskumus ka, et ma tõesti olen vähem kurnanud haigekassa süsteemi tänu sellele, et ma lihtsalt jooga olengi mina olengi jooga ja jooga on minu elustiili ja elu osa. Ja see tähendab minu jaoks mitte nii palju matil tegevusi, kuivõrd lihtsalt, et ma tean, et mu keha on mulle kõige olulisem, kõige lähedasem. Ja ma väga-väga hoian oma keha ja oma meeleolu ja oma meeleseisundeid teadlikult, et lihtsalt hoida ennast ja olla kõige paremas vormis, kõige paremas mõttes. Mina olen Merit Raju ja praegu ma kutsun sind osa saama erinevatest stressi ja ärevusega ja pingete vabastamisega seotud kursustest. Sa võid tulla webinarile, sa võid võtta osa 3 webinari seeriast või sa võid tulla minuga 2 kuusele teekonnale. Olen kindel, et saan sind inspireerida ja eriti selle pika programmi eesmärk on, et sa saaksid ise kõik need oskused, kõik need harjumused ja see juurduks ja saaks sinu osaks samamoodi, nagu see on minu osaks saanud ja see toetab sind läbi igapäevaelu kriiside, igasuguste aukude ja tõusude ja mõõnade ja siis sa saad lihtsalt enda peale kindel olla. Aitäh sulle!